Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 8 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí ónorar bái Salman. Añára Ruáingga ókkolottún kiyólla lorái gorá foredde, e hotágan aijjó ekteláfor mazé asé. Ruáingga hoóde ún Arkanor, Arkan hoóde híyan Ruáinggar. Eçé mazé Ruáingga ókkolore Arkanottún bout torika loiyóre nera di félaiyé. Ehón Bangladec rifujir kemor mazé tákidde 8 bosór ói giyé. Ruáinggattún tin kisimor manúic asé, moloi, mastor, awam. Ek ek dháiyor ek ek nozoriya. Bekkúnor buzí óilde lorái hámaká gorá forer. Lorái kiyólla gorá forer? Hollá gorá forer? Ruáinggar ducmon honnúa? Yíanor mazé ektelaf asé. Kissúye hoódde dec faibálla lorái gorá foribó, ar kissúye hoódde din felaibálla lorái gorá foribó, ar kissúye hoódde nizor maa bóin ókkolor bodola loibálla lorái gorá foribó. Ducmonor hésabe sailé kissúye hoódde militeri ducmon, ar kissúye hoódde Mog bagi ducmon, ar kissúye hoódde dinitái ducmon. Kiyólla lorái gorá foribó de hotá híyan asé. Ducmon honnúa de híyan, e duniyan hotár mazé ektelaf asé. Ehón Ruáingga koumottún buzá foredde ki buli hoilé, báfa foredde ki buli hoilé, añára juddó kiyólla gorídde, añárar ducmon honnúa? E hotáganor motamot comment boxot zanai faribá. Ar Miyo TVr ofisor lombórot zanai faribá. Ehón sual óilde, añára Ruáinggattún dec nái de né din nái de? Añárar ducmon Mog né Borma? Yíanor babote juab dito sailé Ruáingga ókkolottún dec nái. Dusára hotá óilde, añárar ducmon Mog ó Borma yó. Kiyólla hoilé Borma hoóde híyan uggwá sorkar, ar Mog hoóde hún Bormar tole ham goré de manúic. Kiyólla buli hoilé, ei Mogore Bormaye mouka diyé de hétolla Ruáinggar uore zulum gorí félaiyé. Ar Ruáinggare zulum goijjé de héçe Bormaró fursot hát asé, Mogoró fursot hát asé. Hétolla dinitái Ruáinggar ducmon. Dusára hotá óilde, dec faibálla jihad gorá foredde né, náki din felaibálla jihad gorá foredde? Ei hotáganor juab sóhi alem ókkole bála zanibo. Ehón hotá óilde, añárar moncá zendilla óibo goi, añárar báfa zendilla óibo goi, añárattún hámaká juddó gorá foribó. Añárar ducmon Borma yó, Mog ó. Ruáinggar hátiyar dóijje de dháiye ókkol honó Ruáinggar ducmon no. Ruáinggar ducmon óilde Mog ar de Borma. Ziíne Ruáinggare no mane, Ruáinggare zulum goré. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.